And share the Holy Hallelujah. Manje sibulisele ngelihle igama lomfeli nomvukelo wethu onguYesu Kristu balibonke igama lenkosi. Amen. Lo uthethayo uPastor Sandla. Manje sibulisele nami ngomnye wabantwana bakatata. Ndandisengisiwe nisezosindiswa. Mandibulise ukhulu ukuzithoba. Abazali bethu bengekho phakathi kwethu ngicela bashaye izandla kakhulu. Hallelujah. Ndibulise kwakhona uMbishop uTata Bishop ngicela bashaye izandla kakhulu. Ndibulise senior pastors kunye nabefundisi nabacala labo ngesihlalo zabo ngicela bashaye izandla kakhulu. Jesus, hallelujah. Ndibulise elders ne-protocols ne-worship team ne-instrument team ngicela izandla kakhulu. Ndibulise i-ushers kunye nebandla lonke liphelele ngicela izandla kakhulu. Hallelujah. Ngenxa yexesha mandingawulelwa rhuqo. Ilizwi lethu lanamhlanje silifumana kwincwadi zamaHebhere isahluko 11 uqolo ngowesithandathu. Isihloko sithi amakhalipha okholo ngokwemizekeliso yeTestamente endala. Hallelujah. Verse number 6. Ke lungekho ukholo akunakubakho ukumkholisa kakuhle, kuba lowo uzayo kuThixo umele ukukholwa ukuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Hallelujah. Masikobene enhloko sikelelo ukufunda kwelizwi likaNkulunkulu. Baba somandla mdalo zomhlaba uyimithumi yamanzi sithandaza kuwe wena Thixo somadina, siyacela sifakade sezulu, siyakulema sifakade sezulu kule nkonzo yanamhlanje sifakade sezulu ukuthi ubusise sifakade sezulu ukufunda kwelizwi lakho sifakade sezulu yanga lingahlala ezinhlizweni zethu nasezingqondweni zethu ngokuthi uyinkosi. Amen. Hallelujah.